akuluakulu mukazungulira dziko lapansi, India, Europe, Africa, project ya njanji timaona miyala imaoneka yopanda ntchito koma ndi mahero. Sitima imalemera ndi mathamanga. Popanda miyala imeneyi njanji ikhoza kusuntha ndi kupangisa ngozi. Nthawi ya mvula miyala imateteza kuti pansi pasanyowe ndi kuononga njanji. Ngakhale zomera sizimaoneka mu njanji chifukwa cha miyala imeneyi. Inu mukudziwa kuti sitima ikamayenda imanjenjemera mwamphamvu ngati chivomerezi. Miyala imachita absorb that vibration, otherwise nthaka ikhoza kuonongeka. Mwachidule nzati wa maulendo a njanji ndi miyala. Imateteza ngozi komanso miyoyo ya mapasenja. Timayiona mophweka, ena amayitola ndi kumayiponyera kutali koma sadziwa kufunikira kwake. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Atamva kulira kwa anthu anapita ku immigration. Ambiri apeza passport. Ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukhazi dandawo zambiri. Munali ku immigration ya ku Lilongwe, mupitenso immigration ya ku Blantyre. Mukatero mupite ku road traffic, anthu akuvutika kumeneko. Mbuyomu kunali sosisa, chimanga, inflation zimangokwera. Lero kwabwera Honorable Joseph Mwanamveka anayamba ntchito mu Oktoba, miyezi 5 chimanga chatsika mitengo. Kuyambira kalekale mezi is not a cash crop, koma kwantere amagulisa 80,000. Kusajira pasi kwa Birwe sikukhudza kwina kusasainira kwa Birwe. Yes. Sikukhudza in any way 5 billion. Iya bwana. Chifandi zimene magazi timangona ngati anthu angona ngati kuti dzamba dzayima. So pano tunthawi zina bwana ndali ino mzidzidziwa ife ndi andali. Nkukhalapo yena kuti akulimbikira dala. Cholinga muchite frustrate president Arthur Peter Mutharika. Kuti ndalama zanene kuti anda yapana ati bibi omwe ati maimpi ati bibi adavuta nawo. Iya sindinanene kuti maimpi aja kupanga zimenezi. Ndikunena kuti nkhondo imene kumakhala ngati kuli nkhondo iyi. Pandale atokhala yena angoganiza ku nyumba kuti tizipeperera. Cholinga a president akhumudwe 5 billion isapite adzipita musika kwanna kuti ana kunamiza kuti kubwera 5 billion. Ana kunamiza kuti kuli ena akakuipeperera kumbali. Koma president wake si Professor Arthur Peter Mutharika. Amanena kuti I only promise what I can do and do what I promise. Okay. He promised, and the 5 billion with or without this bill is still going. Kwa anthu. Okay. APM akufuna chilungamo pakhani ya CDF. 5 billion ikoze ma bridge, misewu and everything ku constituency. Akuluakulu sitima ikamadutsa ena amapereka ulemu koma sadziwa kuti dolo ndi miyala. Ngakhale convoy ikamalira ena amayiwala kuti ene agenda Malawi. Tinamuona chakwera amakweza chilichonse pansika, ma passport, driving license zimasowa. Professor Peter Mutharika akufuna kulemekeza anthu ovota apeze passport, driving license mosavuta. Pomalizira munanena kuti ndinu munthu mkulu wona za ndale ku Chipanipo. Nthawi zina anthu amachita miss the goal ngati mmene anamisira IMCP chifukwa cha kutanganidwa ndi zinthu zina. Apita Mutharika sadzayimanso 2030. Muchita manage bwanji ndale sodzapeza mtsogoleri wa chipani chifukwa kupanda kusamala zimenezo zikhoza kuchedwetsa dziko lonse. Makampu timafuna timalizire pamenepo mukuzichita manage bwanji because this has to be managed well. Choyambirira tinene kuti ndi utsogoleri umene chipanichi akuchitsogolera ndi aini yake a president Professor Arthur Peter Mutharika. Chachiwiri kulibe 2030 opambana wa DPP opanda performance padakali pa. That's right, yeah. Mmene tigwirire ntchito nkumombola Malawi ndi amene atithandizire kuti 2030 watu tidzadutsa kapena sidzadutsa.
ndiwo sokonekera mutu yekha amene angamayang'ane za 2030 mmalo moyang'ana azomuthandiza President Peter Mutharika, Professor Peter Mutharika kuti tikonze dzikoli lituluke pa mavuto amene alipowa. Chifukwa ena ayamba kale kuti ndilibe chikhulupiriro kuti anthu mwina ayamba, mwina anthu angoganizira kuti ndindale, koma ndikukhulupirira kuti wina aliyense amene ali ku DPP chimene ali nacho ndi charge imene atipatsa Professor Peter Mutharika kuti titukule miyoyo ya Malawi, tionetsetse kuti Malawi abwerera akhaleso wabwinonso. Malawi azita kupanga budget kuti ndalama izi chaka cha mawanzala ndilaso ndalama zimene ndalama zomwezi moyo wanga uyenda motere, sukulu ziyambe kuyenda bwino, ndiye kuti zimenezo tikapanga zimenezo 2030 adzakhala wabwino. Ndiye ndikukhulupirira kuti ku DPP sangapezeke ndikukayika ngati angakhalepo omaganizira za 2030 lero. It's too early. Yeah, it's too early bwana. Sizingateke kuna kuti munthu akaganizire za 20 ndiye kuti kumulakwira so president tangochoka 3 months after kulombo bwana, ndipo kumulakwira president ndipo amene yoyo ndikukhulupirira kuti mwina angamuloze ndi Satana. Chifukwa a president atapezeka upanga za 2030 lero ndiye kuti ndi Satana wamuloza. Yeah, kuchipande kwatu kuli ma disciplinary committee tili ndi utsogoleri wa President Professor Peter Mutharika, koma ndikutsimikizireni kuti ine ngati ona zandale kuchipani kwathu sindinaoneko wina amene akupanga zosemphana ndi Professor Peter Mutharika. Tonse masomphenya athu ndi oti tionetsetse kunena kuti tachita deliver, chifukwa tikachita deliver kukhazikika kwathu mboma ndi performance osati kukanganira no president wa mawa. President wa mawa ngapena kupambana kwa mawa kulibe mpokha titagwira ntchito imene President Peter Mutharika professor watituma kuti tikagwire. So padakali pano masomphenya a president komanso tonse chilingaliro chathu choti tichite deliver zimene Amalawi akuyembekezera komanso zimene President Professor Peter Mutharika watituma. Kukhala bata ndipo bata lake silamasewera ndikuti tili ndi utsogoleri kuchipani kwathu, tili ndi utsogoleri andi zinthu zikuyenda bwinobwino, andi ndikukhulupirira kuti political history has got a problem. Script ina iliyonse inalembedwa kalekale kulibe yanyuwani. The problem is probably we don't have a culture of reading. We don't read. If you follow history yandali kuno Malawi, Puma limakweteka. And you've got examples. Aliyense amene adapanga Puma nkufunitsitsa utsogoleri sada upeze. Aliyense amene adapanga Puma utsogoleri umachokera kwa Mulungu. You don't have to sweat. You don't have to kill others. You don't have to go malice. You don't have to do what right. You don't have to do that. Amadziwa lero kuti President Professor Peter Mutharika akakhaleso president ndani. Mchauta wakumwamba. Anthu anamutchula mayina osiyana-siyana. So utsogoleri umachokera kumwamba. Puma pandale siliyenda. Nimalize abanda nkukuza ndikuti nthochi nchakudya chabwino. Koopsa nthochi nchakudya chabwino palibe amatsutsa. Koma nthochi imeneyi kupanda kuyiphika nkuidya ya green nkuichola nkuyamba kudya imapanga khambi. Itasomwena kukupha. Imapanga khambi ya. Ifandale tiphunzire kudikirira mpaka tipye. Tifike pokuti munthu adzingosadzula nthochi ija ngumayiya. Ukakhala kuti ufuna wa green udye chimatsama. Ikutsamwe. Ndipo mwina chikupha. Padakali pano tikutumikira Professor Peter Mutharika, and I doubt that ku DPP alipo amene akuyang'ana za 2030 mmalo motumikira President Professor Peter Mutharika ndi Amalawi amene ali kumutsa.